Aziza ɖaxó, kpɛví, aziza cíngán, aziza lɛ́ɛ bǐ wɛ mǐ nɔ yí ɖo National TV jí. Gbɛtɔ́ yɛ ɖagbe kpɔ́ntɔ́ National TV tɔn lɛ́ɛ, un ɖɔ nǔ dó ɖokpó ɖokpó nú mitɔn lɛ́ɛ bó ɖɔ mi ní kú dó gǎn ɖě ɖo xixo ɖi xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe ɖokpó ɖokpó. Bé nǔwiwa mitɔn ɖě mǐ nɔ yí aziza lɛ́ɛ, mǐ ó sɔ́ sɛ wá kɔn ɖi azǎn tɛ́ tɔn jí, bó yí aziza ɖokpó wá mi ná ɖɔ, bɔ mi á kɔ bɔ aziza énɛ́ ná dó wí ɖe xlɛ́ mi. Atɔ́ e, mi kú avɔ. Oo, madame, mi kú dó lěwe. Mi kú dó zɔn. Oo. É nyɔ́, mǐ byɔ́ sɔ́n mi sí ɖɔ mi ní dó miɖée xlɛ́ mǐ. É nyɔ́. Nyɛ ná se wɛn mitɔn bó ná gɔn yě ɖóɖó. Un wá ɖíe mi wá e lóo, wá ɖíe mi wá e, un pɛlɛ́zí mɛ mi zɔn dó wá. Nǔgbó nyɛ ná se wɛn mitɔn bó ná gɔn yě ɖóɖó. Wá ɖíe mi wá e lóo, wá ɖíe mi wá e, un pɛlɛ́zí mɛ mi zɔn dó wá. Alɔ ɛ ɖíe mlɔ́ ɖó hanzɔn tɔn, aziza sɔ lɛ́ yi mlɔ́ ɖó hanzɔn tɔn, bó nɔ gɔn kpálí. Mǐ wá yi pɛlɛ́zí mɛ mi zɔn dó wá. Ɖa ní ɖó dódó mɛ kpó ma ɖó zizɛ a? Hun wa nú bɛ́ ná ma wɛ yě nɔ ylɔ́ mì ɖɔ yě ní ɖótó, bɔ aziza nyí ce nɔ nyí Alliance Le Soleil dó hwɛzun mɛ kpɛví. Arrondissement Zungbo mɛ wú ma wɛ ɖɛkpɛ e sɔ́ nɔ nɔ. Commune Kpɔlɔ e nyí Missérété wú wɛ mi tlɔ́n káká dó wá. É nyɔ́, Le Soleil wɛ è nɔ ylɔ́ mi ɖɔ. Le Soleil è nɔ ylɔ́ mi ɖɔ. Étɛ́ ɖɔ è ɖe bó ɖɔ Le Soleil ɖɔ? Nǔgbó wɛ, ní é ɖɔ acɛ ɖé to hwesivɔ́ hwezin alɔ mɛ dódódó, bɔ ní mi tlɛ ɖó mariage abǐ agɔ́, bɔ kɛnzun jí fɔ́n bó wlí ajiji dódó, mɛ lɛ́ɛ kpó wɛ nɔ dó ɖɛ xó ɖɔ jǐkun ní nɔ te hwesivɔ́ ní wun. Acɛ e to hwesivɔ́ hwezin alɔ mɛ, nyɛ kpódó éyɛ́ kpó có wɛ nyɔ́ ɛ, wɛ kpó bɔ un dó jɔ sɔ́n nɔ ce sín atɔ mɛ, agblɛ́gbo ní ɖótó. Ɛ̌ɛn. Un bo tínmɛ a mǐ bo. Nǔgbó wɛ acɛ ɖaxó ɖé tín dó hwesivɔ́ sín alɔ mɛ, wɛ zɔ́n bɔ sun dó kplán hwe dó yi avun xo gbé dódódó. Énɛ́ lɔ wɛ zɔ́n bɔ osun fɔ́n bó bɛ́ hwezin yɔkpɔ́ lɛ́ɛ kpó bó bɛ́ dlán dó tɔ mɛ, wɛ zɔ́n bɔ ní è tlɛ ɖɔ xó ɖé kpékpé, acɛ lɔ to hwesivɔ́ hwezin acɛ jí dódó, bɔ ní é ɖɔ atlɛ lɛ́ɛ jí nukún bɔ jǐkun fɔ́n bó dó jija égbé sɔ égbé sɔ, ní é ɖɔ hwesivɔ́ ma wun d'é jí, a ma tlɛ sinkán mɔ nǔɖé kpékpé gbá. Bɔ étɛ́ mi kpɔ́n káká bó dó yí aziza nyǐkɔ énɛ́ dó nyí nyǐkɔ énɛ́ dó nyí aziza nyǐkɔ ná? Nǔgbó wɛ, merci journaliste ná ɖɔ ná mi dódódó. Coffret charpentier zɔ́n ma wɛ nyɛ kplɔ́n bó flí bó nɔ wa titewungbe étɔn dódódó. Nǔgbó wɛ ní ɖɔ un jɛ hwesivɔ́ nu bó jɛ azɔn jí dódó. Hwelɔ́nu wɛ nyɛ sɔ́ nɔ ɖe bɔ aziza ce nɔ flɛ́. Wɛ zɔ́n bɔ un kpɔ́n ɖó gbɛzán ce mɛ ɖɔ aziza ce Le Soleil wɛ yě ná ylɔ́ mì ɖɔ nǔ e jɔ bɔ un dó nɔ nyí hansinɔ nyǐkɔ nɛ́. Agblɛ́gbo ní ɖótó. Bé ní hwevɔ́ hun aziza mi lɛ́ɛ tɔn fɔ́n é nɔ fɔ́n mɔ̌ nɛ́ a? Nǔgbó wɛ, merci journaliste ná ɖɔ ná mi dódódó, ní é ɖɔ un tlɛ dó hanzɔ́n wa dó ali jí, abǐ un tlín nyi dó ayǐsínsín bɔ hwesivɔ́ tín bó dó hun dódó wú wɛ aziza ce nɔ fɔ́n dódó. Acɛ ɖé tín dó hwesivɔ́ hwezin alɔ mɛ bɔ nyɛ kpó éyɛ́ kpó có wɛ nyɔ́ ɛ, mɛɖé ma gán nyɔ́ ɛ gbeɖé gbeɖé. Nǔgbó wɛ gbɛɖótɔ́ có wɛ nyɔ́ ɛ ɖɔ aziza Soleil ɖé nyɛ nɛ́, nyɛ kpódó éyɛ́ kpó có wɛ nyɔ́ ɛ dó gbɛ ce mɛ a se ma. Bé mǐ lɛ́ɛ ɖě hwevɔ́ nɔ ɖe hunhun bɔ mǐ nɔ ɖe axwá dó bó nɔ ɖe hwevɔ́ sín axwá dó wɛ. Mɛ ɖěvo lɛ́ɛ tíin fí bɔ hwevɔ́ hunhun ɖagbe e nɔ nyí yě lɛ́ɛ nɛ́ ma. Ká yi ná. Nǔgbó wɛ, madame, merci ɖaxó wɛ un dó ná mi. Ní é ɖɔ mi ɖe afɔ bó yi jɛ Parakou hwezin tomɛ dódó. Mi lɛ́ɛ ɖě ɖo Sud fí, mi ma ná mɔ ɖɔ hwesivɔ́ ɖagbe ɖé tlɛ dó hunhun dódó. Mɛ to yě lɛ́ɛ ɖě dó dɔn. Ní é ɖɔ é jɛ alǔnlún mɛ dódó wú wɛ hwesivɔ́ lɔ nɔ fɔ́n te. Ní é ɖɔ un ka to énɛ́ lɛ́ɛ mɔ wú wɛ aziza ce lɔ nɔ ɖyɔ́ kɔ bó nɔ gbɔn to lɛ́ɛ kpó gbé jí. É ná cɛ ná mi aziza Le Soleil, bɔ nɛ̌ mi ka byɔ́ hanjiji lɔ mɛ gbɔn? Merci, aziza zɔ́n basi mɛ̌ta jí un dódó. Nǔgbó to to ce mɛ to hwɛndo mɛ, un wá nú wezin ɖɛkpɛ e tlɔ́n dódó wá. Babá ɖé e ji mì aziza wɛ é nyí. Aziza xóxó tɔn wɛ é nɔ basi dódó. Kpaca súka wɛ mɛ lɔ nɔ xo bé mi ma ze a? Yě nɔ ylɔ́ ɖɔ hun wá nú tógbé Benjamɛ́ɛ ma wɛ yě nɔ ylɔ́ baba ce ɖɔ yě mɛ gbo ní ɖótó. Kpacazuka mɛ e kú é sín yɔnu wú ma wɛ yě nɔ xo ɖe tótó. Amɔ̌ nyɛ wá traditionnel tɔn bɔ ɖěe un dó wá bló han jeunesse gan lɔ xo tɔn wú wɛ un dó wá ɖyɔ́ ɛ bó dó xo ɖo Libération tɛnmɛ, agɔ́jí xweɖu tɛnmɛ lɛ́ɛ kpó wú wɛ zɔ́n mi ná se gbɔn hangbé ce wá yi mɛ bɔ un ɖɔ nyɛ ma ɖɔ lán we ǎ. Azǎn ɖaxó gbe mǐ ná kpé, mɛ e kú é sín yɔnu yě nɔ ji do sɔ e wá yi agblɛ́ kpó ní ɖótó. Ɛɛn, be ɖě tɔ́ mitɔn nɔ ji han wɛ zɔ́n bɔ ɖě mi lɔsú mi fɔ́n mi byɔ́ hanjiji mɛ kpowun ma ka nɛ̌ é jɔ gbɔn bɔ mi wá jɛ hanjiji? Nǔgbó e ma nyí ɖɔ nyɛ fɔ́n bó jɛ hanjiji gbálígbálí wá. Aziza ɖé e jɛ ta ce yɔkpɔ́vú jí e gbɔn wɛ un dó bɛ́ hanjiji dódódó. Ɖo yɔkpɔ́ lɛ́ɛ mɛ ɖo village Wɛzunmɛ kpɛví dódó, ní é ɖɔ yě ná xo kaléta ján wɛ, nyɛ wɛ nɔ nɔ nukɔn bó lɔ́n ji han dódódó. Fínɛ́ lɔ wɛ aziza ce dó fínfɔ́n te kpɛɖé kpɛɖé, káká bɔ un dó byɔ́ azɔ̌ mɛ bó dó yi káká bó wá bló Libération ɔ́, ɖě un wá fó gúdo wú wɛ yě wá zé mì dó nɔ mɛ yi mɛ dó kɛ́ dó agun lwá ce wú tɔn jí dó Wɛzunmɛ kpɛví fí ɖé aziza jí ce é bɛ́ sɔ́ ní agblɛ́ kpó ní ɖótó. É yi xwe nabí mɔ̌ lɛ́ɛ? Nǔgbó 2008 sín xwe mɛ wú wɛ nyɛ bɛ́ tíntán tíntán, bɔ un wá xo live Ɛyɔ Gowun Bɛlantɛn tɔn dó Wɛzunmɛ kpɛví we sín tomɛ to 2012 dódó. Aziza ɖɔ han tíntán tíntán ɖé un ɖe tɔn ná jeunesse gan lɔ wú 2021 wú ma wɛ nyɛ ɖe a agban tíntán tíntán tɔn. Awetɔ́ etɔn 2022 we sín xwe mɛ wú wɛ nyɛ sɔ́ bló, bó wá ji ɖɔ Wɛzunmɛ ví lɛ́ɛ mi kú dó xweɖuɖu. Aziza lé sɔ lɛ́ɛ wɛ ɖe bɔ ɖe bó dó wá bé Bɛlandi e ma gán se òwɛn mitɔn ján bó sɔ́ gbɔn wá. 2023 tɔn lán ɖɔ wɛ nyɛ ɖe agblɛ́ kpó ní ɖótó wú wɛ un dó wá bló bó ɖɔ gigo wɛ nyɛ wá kpá ná baba nyɛ tɔn. Nǔ e kɛntɔ́ lɛ́ɛ é, bó ma mɔ wútu wɛ, hun wá nǔjlólán kpá gigo étɔn. Be ní é yé mi ganjí, agban tíntán Wɛzunmɛ kpɛví sín xwe wí mi bló ná. Ó, han tíntán Wɛzunmɛ kpɛví sín xwe wí mi bló ná. Awetɔ́ ɖésú Wɛzunmɛ kpɛví sín xwe wɛ mi bló ná, bɔ atɔntɔ́ Wɛzunmɛ kpɛví sín xwe wɛ mi bló ná. É cí ɖi ɖɔ Wɛzunmɛ kpɛví lɔ kɛ́ɖɛ́ wí aziza mitɔn fí ɖě nɔ hɛn mi gbɔn nɛ́ Wɛzunmɛ kpɛví sín xwe lɔ wú. Ní xwe lɔ ma ka sɔ́ wá tíin lo ma sɔ́ ná nyí aziza ba wɛ a ka yí nɛ̌ xó lɔ ɖe gbɔn fínɛ́? Merci madame, wú nú wɛ un ɖɔ ná mi bó jɛ azɔ̌n ce jí dódódó. Actuellement, un ko ɖe han ɛnɛ tɔn bɔ é dó studio dódódó lán. Un dó alɔgɔ́ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ tɔn dín bó ná dó bló lancement. Aziza ce ma nyí Wɛzunmɛ kpɛví tɔn kpálíkpálí bá yi. Un ko já de bó yi bónú mǐtɔn we sín tomɛ bó yi xo live. Sukun lɛ́ɛ nɔ ɖu xwe ɖé dódó, CA ɖé e dó ta tlɔ́nkɔn wú wɛ ylɔ́ aziza ce dódó. 2022 we sín xwe wá yi mɛ wɛ un xo nǔ yɔ́yɔ́ ɖe. Actuellement din, yě wú alɔnuzɔ́watɔ́ ɖé e to arrondissement Zungbo mɛ sín tomɛ lɛ́ɛ ylɔ́ mì dó. Date samedi 22 e sɔ́ ja bɔ ná sɔ́ ɖó akpanyakpan étɔn ná ɖɛkpɛ yi mɛ kpó ná kpɔ́n. Han ɛnɛ wɛ ɖo studio a mi, mi zé ɖokpó bó jɛ mi, mǐ ní kpɔ́n. Má ɖɔ Klúnɔ Jezu ce, a jó mì dó bló. Klúnɔ Jezu ce, a jó aziza Frère Bɛlan dó bló. Klúnɔ Jezu ce, a jó mì dó bló. Klúnɔ Mawu ce, a jó aziza hun wá nú dó. Awetɔ́ tɔn ná ɖɔ ná ɖɛkpɛ kléwún yě ní ɖótó. Un wá hɛn gbɔn Jezu Klísu sín dali dódódó, bɔ ná ji ná mi bɔ mɛ ɖokpó ɖokpó ná tó tó hɛn d'é go káká jɛ gan e mɛ agban lɔ ná tɔ́n dó. Mi ma se nǔ e ɖɔ wɛ Bɛlan we sín ɖɛkpɛ é ɖe a? Yě we lé gigo lɔn Jezu ce bó zé hu. Gigo lɔn sá ɖɔ xó lé, xó e ná Jezu ɖɔ, o mi hun tó bó wá se xó lɔ. Yě we lé gigo lɔn Jezu ce bó zé hu. Xó e ná Jezu ce ɖɔ dó hwenɛ́nu, mi dó se atímú ɖíe ka wá tó zo jí. O ná wɛ xúxú tɔn ka ná wá nú gbɔn, mi bó lɛ́n nú kpɔ́n. Ɖěe mi nyí amǐsanɔ wɛ zɔ́n bɔ han mitɔn lɛ́ɛ bǐ ɖe Jezu sín nǔ ɖɔ a ka yí mi ma ji ɖěvo wɛ ma ɖɔ Jezu sín xó ɖě kpékpé a? Merci ɖaxó wɛ ná ɖɔ ná mi bó jɛ azɔ̌n lɔ jí dódó. Nǔgbó wɛ, ní é ɖɔ tɔ́ towe ba sí hun lɔn gán bó sɔ́ ji we d'é mɛ. Aziza ɖɔ yɛ ma nyí gán tlɔ́n ali lɔ jí kpálíkpálí. Nǔgbó wɛ babá ɖé ji nyɛ. Gbigbɔ wíwé wezin agun mɛ wú wɛ yě ji mì dó, wɛ zɔ́n bɔ aziza ce lán gba han ɖé gbégbé. Mawu gbɛɖótɔ́ wezin han wú wɛ nyɛ nɔ ji. Mɛ̌ ni é zɔ́n wá jɔ, bɔ yě ɖɔ tankpɛnkpɛn village ɖé kpékpé tɔn dódó, abǐ to lé kpékpé wezin tankpɛnkpɛn ján wɛ. Mi ylɔ́ aziza ce ké lě sɔ lɛ́ɛ nyɛ lán ɖɔ lán mi bɔ ɖokpó lán gbɔn. Mi ɖɔ mi ɖɔ tɔ́ mítɔn e nɔ xo kpaca, kpaca ɖě nɔ xo ɖe mɛkúkú sín yɔ nu wɛ. Mɛ mí lɛ́ɛ mí wá gɔ bló ɖó bɔ è hɛn ná xo ɖe alɔwlíwlí tɛn, è hɛn ná xo ɖe azɔ̌nflí tɛn, è hɛn ná xo ɖe agɔ̌jí ɖésú. Ní è já xo kpaca énɛ́ lɔ, kpaca ɖě mi gɔ bló ɖó lɔ, hǔn ɖě tɛ́ lɛ́ɛ wɛ nɔ ɛ mɛ, bɔ é dó ná nǔɖé é ná din? Okpaca mɛkúkú tɔn ɖé ná babá ce nɔ xo xóxó. Aziza ɖɔ avǐzɛ́nlín wɛ bɛlán yě nɔ xo d'é mɛ mi se cékécéké. Ɖě wá jɛ hun wá nú bɛlán wezin hwenu dódó wɛ hun wá lílɛ́ ɖó alɔ ɛyɔgohún tɔn jí bó nɔ xo ná ɖɛkpɛ asúka lɛ́ɛ bɔ yě nɔ xo dó libiasyɔ́n tɛnmɛ. Mɛ̌ nyɛ ɖɔ è tɛ ja batrɛ́mu bó gbé, bɔ a ylɔ́ aziza céké ɖé e nyí lě sɔ lɛ́ɛ bló nɔ hwɛzun mɛ dódó. Ná ɖa ná we bɔ ní ɖɔ xá gbɛ ɖé jɛ fínɛ́. Aziza ɖɔ koko wɛ lán cí mì nyɔ́ dó gbɔgbɔ mɛ, yě kpo ní ɖótó. É bló ɖɔ din ní yé mi ganjí, kpaca lɔ mlɔ nɔ ɛyɔgohún ɖě xo mi ɖe din lɔ, mi ma xo kpaca d'é mɛ. Ɖó kpaca ɔ́, nǔɖé wɛ go wɛ è nɔ xo ná ma. È nɔ xo ɖó táfo jí lě kpowun wɛ mɔ. Ká yi ɖɛ bé ɖó nǔɖé. Nǔgbó wɛ, ɖo mɛxó lɛ́ɛ sín hwenu dódódó. Hɛ̌nnu ɖokpó ɖokpó wɛ ɖó yɛsu étɔn bó nɔ fɔ ní ɖɔ gbɛtɔ́ kú tódó. Mi kanván mɛ dó kpínkpɔ́n mi lɛ́ɛ ní ma gblé xomɛ kpálikpáli ó. Gbɛtɔ́ jɔ ná gbɛ, gbɛtɔ́ jɔ ná kú dódó lán. Mɛ̌ ni é wá nyí jɔ bɔ gbɛtɔ́ wá kú dó famille ɖé lɛ́ɛ mɛ, kpaca xixo nɔ wá kɔ́ mɛ dódódó. Mɛ to mǐ wú gbětɔ́ joko lɛ́ɛ wezinkún kan mɛ. Ɖěe mi ɖɔ gbɔn ján wɛ mǐ nɔ bló gbɔn. Mɛ babá ce wá zé zɛ̌nlí ɖé e nyí alɛnu xóxó tɔn d'é mɛ dó azigo lɛ́ɛ mɛ bɔ nyɛ ɖɔ gbɛtɔ́ tlɛ kú to famille ɖěvo lɔ mɛ, yě nɔ da babá ce bɔ mǐ nɔ yi ji han dó kpɔ́. Actuellement, bɛlán wá lílɛ́ sɔ́n zɛ̌nlíhún lɔ mɛ bó wá zé ɖó ɛyɔgohún mɛ bɔ han e mǐ nɔ ji dó dɔn wɛ nyí mɛkúkú han. Un wá lílɛ́ bu tradition étɔn bɔ gbɛtɔ́ hɛn é ná to ɖuɖu wɛ ma nyɔ́ ɖɔ mɛkúkú sín han wɛ kpálikpáli ba. Mi ji han lɔ mi ma se bɔ. É nyɔ́ nyɛ ma ɖɔ lán we azema, azǎn ɖaxó gbe mǐ ná kpé. Ɖěe babá ce nɔ ji gbɔn xóxó ná ɖɔ wɛ hun wá nú wezin agbede azema. Ní yě ja mɛkúkú wezin yɔnu bó ja gbaja wó gbé, yě ná ɖɔ nyɛ ma ɖɔ lán we ǎ. Azǎn ɖaxó gbe mǐ ná kpé, nyɛ ma ɖɔ ná we ɖɔ mɛ ɖaxó bǐ wá la xwé mɛ mǐ ná kpé. Nyɛ ma ɖɔ lán we azema, azǎn ɖaxó gbe mǐ ná kpé. Wú wɛ aziza sɔ lɛ́ɛ yi wá ɖi ɔ́ bó ɖɔ nyɛ ma ɖɔ lán we aze. Xweɖuzán ɖaxó gbe mǐ ná kpé. Nyɛ ma ɖɔ ná we ɖɔ hwɛzunmɛ kpɛví we sín xwezán gbe mǐ ná kpé dó. Nyɛ ma ɖɔ lán we ǎ. Xweɖuzán ɖaxó gbe mǐ ná kpé. Ní é nyí mɔ̌, é mɛ nyí kpaca lɔ wí mi ɖi ɔ́ nɛ́, hangbe lɔ wí mi ɖi ɔ́ ɖo fínɛ́ din ma. Hangbe lɔ wí mi ɖi ɔ́, ɖó ní kpaca lɔ mi ɖi ɔ́ lɛ́ ayi. Go ɖě nɔ xo ɖó táfo jí lɔ ɛ, nya gbɛ́ kpo ɖo ɛyɔgohún ɖě xo mi ɖe lɔ, nya kpo d'é mɛ, bɔ mi lɛ́ mi ná wá zé mitɔn ɖě mi ja zé lɔ ɛ, mi ná wá zé d'é jí. Ɖě fínɛ́ din, é mɛ nyí kpaca lɔ mi ɖi ɔ́, han ɖě nɔ ji ɖó kpaca lɔ mɛ, han lɔ wú wɛ mi ɖi ɔ́. Mi ɖɔ mi o mɛɖaxó Bernard, mi ɖɔ jí mɛ ɖe din ɖɔ mi ɖó han ɛnɛ, bɔ é ɖo studio ná mi, bó ja tɔn mi ɖe alɔgɔ ba, tito ɖě tɛ́ lɛ́ɛ bló mi ɖe bɔ é ná mɔ tɛn bó nɔ yáyá mɛ, afɔ ɖě tɛ́ lɛ́ɛ ɖe mi ɖe bɔ han lɔ ná mɔ tɛn bó yá wǔ tɔn? Nǔgbó wɛ, mɛsí ɖaxó wɛ nyɛ dó lán mi dó jɛ azɔn lɔ jí dódó lán. Tito e nyɛ hun wá nú bɛlán to tito dó alɔnu alɔnu dódódó lán. Ná dó gbe gbɛtɔ́ tawun tawun ɖé lɛ́ɛ to zungbó mɛ sín kan mɛ azema. Autorité mɔcɔ́ Romain wɛ zɔ́n ɖiɖɔ bó ɖɔ hun wá nú bɛlán ma ná nyí aziza hwɛzunmɛ kpɛví tɔn có kpálikpáli ba. CA Bonne Noël ɖé dó Datrɔnkɔn sín to mɛ. É sɔ́ to ɖiɖɔ bó ɖɔ aziza ce ma ná nyí kpɛví kpáli. Yě lɛ́ɛ wɛ dó alɔgɔ́ ná mi bɔ hun wá nú bɛlán wezin ɖɛkpɛ dó ɖe ɛnɛ tɔn dódó lán. Bibledlá lɔ wezin kan xo ján ma wɛ nyɛ ɖe dódó, bɔ ní ɖɔ Mawu cɔ́ gbigbɔ dódó. Káká jɛ décembre ɖé e ja lɔ mɛ ján wɛ hun wá nú bɛlán ná ɖe agban yɔ̌yɔ́ tɔn. É nyɔ́, é ná cí mi káká jɛ décembre mɛ. Xwe fífó, sun fífó, xwe ɖě mɛ mǐ ɖe lɔ tɔn, mi ná ɖe agban lɔ tɔn. Un ɖo xó kan se mi din zɔn hwlɛ́n gbɔn han gbe wí ján mi yí bó ɖo gbe yá mi ná, bó xó lɛ́ kpíkpé ɖě kan se mi yɛ, han gbe wí mi yí bó ɖo gbe yá mi ná. Mi ɖɔ nú mì bó, étɛ́ nyí aclí mitɔn? Ɖó mǐ nɔ mɔ hanjitɔ́ ɖé lɛ́ɛ bɔ ní yě zé han bó ná jɛ fí ɖě, ná jɛ gbe yětɔn, é nɔ glá, bɔ è ma sɔ́ sigan sɔ́ ɖɔ nǔɖé ba bɔ è nɔ hu axwá dó jí. Étɛ́ nyí aclí mi lɛ́ɛ tɔn? Mɛsí ɖaxó, má wɛ nyɛ ɖɔ lɔ mì bó zɔ́ jɛ azɔn lɔ jí ɖokpó dó gɔ́. Aclí nyɛ tɔn ma tlɛ ɖó aclí ɖé kpékpé. Mɛ un ko ɖɔ ná mi wá yi ɖɔ acɛ ɖé to hwezínvɔ́ hwezín alɔ mɛ bɔ nyɛ kpó Kpocó wɛ nyɔ́ ɛ. Aziza ɖé to gbɛ e mɛ fí lɛ́ɛ kpó. Mɛ ɖokpó ɖokpó wɛ ɖó aclí étɔn dó gbɛ ɖé mɛ, mi ma se a? Mɛ un ɖó angɛ́li ɖokpó bɔ un nɔ nyi su nɛ́ sɔ́n afɔ́nnu káká dó jɛ hwej'ayǐ dódó nɛ́ ɖɔ un ɖó han zɔ́n blóɖó to ɖé kpékpé mɛ. Angɛ́li énɛ́ lɔ sín nyǐkɔ wɛ nyɛ nɔ ylɔ́. Yě nɔ ylɔ́ angɛ́li lɔ ɖɔ Jérimɔ Yama, Eliɔn Serafɛ́n dó gɔ́. Yě lɛ́ɛ wɛ dó alɔgɔ́ ná aziza ce kéɖé nɔ nɔ hwɛzɔn kpɛví hwezí to mɛ, bɔ aziza ce flɔ́n bó sɔ́ dó aga yi, mɛ kpó ní ɖótó. É nyɔ́ ce ami, mi ɖɔ hwesivɔ́ mi nɔ mɔ bɔ han mitɔn, aziza mitɔn nɔ fɔ́n. Mi lɛ́ ɖi ka ɖe xɔ mɛ yi, ɖiɔ ɖi ka biba lɔ jɛ́n ɖe ke mi ní wa aziza ɖokpó ami bó ji han ɖokpó ami. Nɛ̌ mi ná bló énɛ́ gbɔn fínɛ́ mi? Nǔgbó wɛ, ɖaxó ɖaxó, má wɛ nyɛ ɖɔ ná mi bó jɛ azɔn lɔ jí. Ní é ɖɔ é xo 7 heures du matin dódó kabí gan 7 mɛ dódó, bɔ mi zé nukún wlán kpá ɖěbǔ kpɔ́n wlán dódó, mi ná mɔ hwesivɔ́ lɔ é ko nɔ byɔ́ polɔn gbɔn gbɛ lɔ jí, hwɛ̌ kpó mɛ lɛ́ɛ kpó nɔ byɔ́ mɛ. Ní é ɖɔ a gbɛ́ zé nukún towe bó mɔ hwesivɔ́ dódó, bó nywɛ́ ɖɔ hwesivɔ́ lɔ dín dó lan towe mɛ, ní é ɖɔ han tɔn ján wɛ, é ma tlɛ ɖó xó ɖé kpékpé. Éyá, mi ɖe ɖ'é jí. Madame National TV, nyɛ wɛ dó kpɛ́ dó ná Jehova e. Adǐxúnhlɛ́n tɔn e nɔ wa azɔn jáwú. Mɛɖé ma nywɛ́ ɖɔ madame e ná gbɛ́ kpo dó tido e mɛ. Nǔgbó nyɛ wɛ dó kpɛ́ dó ná Jehova baba nyɛ tɔn. Adǐxúnhlɛ́n tɔn nɔ wa azɔn jáwú. Mɛɖé ma nywɛ́ ɖɔ directeur ɔ́ ná gbɛ́ kpo dó tido e nu. Étɛ́ wɛ kpo bɔ yě ma ɖɔ? Xógbígblé tɛ́ wɛ kpo bɔ yě ma ɖɔ? Kɛnxó tɛ́ wɛ kpo bɔ yě ma hɛn bó dó fún mi ná? Gǎn có bɔ tito lɔ gbɛ́ kpo dó alɔ mitɔn mɛ. Ɖa ní ɖó toto kú ma d'é mɛ, azɔn ma d'é mɛ, ɖɔ ná mi dó xɔ e mɛ. Mɛ kpó ná nɔ jijɔwú dódó. Mɛ e gbɛ́ nɔ wa azɔn to xwé gbe ví lɛ́ɛ kpó gbadagbada. Mawu ná zé ɖagbe bó kɔn dó hwɛndo mitɔn lɛ́ɛ mɛ, vǐ mitɔn kpódó asi mitɔn lɛ́ɛ kpó, yě mɛ kpó ná nɔ jijɔwú dódódó, bɔ Mawu ná bló bɔ ayǐgba e jí mi ná jɛ bó ná hun azɔnxwé lɔ, Mawu ná ɖe alɔgɔ́ tɔn wá bɔ mi mɛ kpó ná nɔ vivo mɛ á se wá. É ná cɛ ná mi káká, hansinɔ Le Soleil. Din bé mǐ wó ɖo vivɔnu wá ná nǔwiwa mǐtɔn yɛ́yɛ́yɛ́yɛ́. Ní è ka biba mi, alǒkan ɖětɛ́ jí è ná ylɔ́ mi ɖe bɔ fítɛ́ è ná mɔ mi ɖe? Ok, yě nɔ ylɔ́ mi ɖɔ Hunwanu Bernard. Bé ní ɖɔ yě to biba mi ján wɛ, yě ná mɔ mi to alǒkan 97 85 60 67. Bɔ un tíin to village Hwɛzunmɛ kpɛví, arrondissement Zungbo mɛ, commune Dakplɔ́ Missérété. É nyɔ́, mɛɖaxó Le Soleil, bé mi ná yí han gbe, bó ná dó ɖɔ nǔ dó mɛ ɖě ɖo mǐ kpɔ́n ɖo National TV jí din lɛ́ɛ, bó ná dó klí ta ná nǔwiwa te tɔn. Ɖa ní ɖó dódó mɛ kpó ma dó mi mɔ mi a? Mɛ e jó xwé dó bó jó gle dó, abǐ mɛ e jó azɔ̌n alɔkpa alɔkpa dó bó tɛ́ dó télévision go bó dó kpínkpɔ́n mì dó jlɛ̌gan étɔn mɛ dódódó wlán. Ajɔ̌ mitɔn, azɔ̌n mitɔn ɖé kpékpé ma ná nyí vǐvasú dó gbá. Nǔ e mi jó dó to ganxixo kléwún ɖé mɛ bó dó kpínkpɔ́n aziza ce ké Le Soleil dódódó, ní é ɖɔ mi lɛ́ kɔ yi nú lɔ lɛ́ɛ gɔ́n, ɖagbe ján ma wɛ mi ná zɔ́ mɔ, agblɛ́gbo ní ɖótó. Nǔgbó wɛ, ma sigan wá dan tó wezin to mɛ dódódó, bó sigan hɔn baba ɖaxó nǔgbó zunkú bɛlan tɛ́ntin dó Missérété kpálíkpálí gbá. Tó yě lɛ́ɛ wɛ nɔ ɖɔ zɔn bɔ mǐ lɛ́ dó zinzɔn dódó. Afɔ dó yě lɛ́ɛ tɔn mɛ wɛ mǐ wú lɛ́ dó bibɔ dódó. Un sɔ́ ɖɔ nǔ dó Gaz Théo e nyí président Missérété tɔn. Mawu ná nɔ kpɔ́ hɛn mi bɔ zán ná kú dó. É nyɔ́, fí ɖé kpékpé ɖě yě ɖe din, bɛ́ ní yě ɖo kpínkpɔ́n mǐ ɖo ganxixo élɔ́ mɛ din, yě lɛ́ɛ ɔ́ sú yě ná yí gbe á mì. Étɛ́ tɔn é ma hú gǎn mɔ̌ gbá? National TV sín yɛ ɖagbe kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ. Mi a zé tɛ́ tɔn ɖó mɔ̌, bɔ ní Mawu ɖo mǐ fɔ́n ján wɛ, mi a sɔ́ sɛkpɔ́ aziza ɖěvo ǎ mì. É nyɔ́, é yi zaan ɖě.